êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang mđung sa blŭ đêm trăk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Ƀrư̆ hruê knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ktang hĭn êjai, ƀai hĭn êjai. Snăn tơdah drei đăo Aê Diê si ngă mă krư̆, drei ƀuh Y Krêč Ƀuôn Yă, khua pô mtô drei Y Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Ea Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Snăn krư̆ hŏng ênoh krư̆ 13 thŭn kyua đăo Aê Diê. Si ngă ñu lač ñu čiăng krư̆, snăn vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự, mă krư̆ hĕ, ih ƀuh yơh. Leh anăn khua pô mtô drei mơh jing Y Bum Ƀuôn Yă, ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Snăn mă ruôt hĕ, bi mdjiê hĕ, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang kơ klei Yuăn klin ngă hruê anei si ngă, snăn kâo tuôm lač leh. Ti anôk ñu nao, ñu nao ti kbŭt čar gŭm ai. Snăn si ngă, drei ƀuh leh, kâo mđĭ leh, kâo hưn thâo leh hŏng klei Mi mtam kơ klei knŭk kna klin bi mdjiê Y Bum Ƀuôn Yă. Ih ƀuh yơh. Snăn si ngă blŭ mđung hŏng klei Mi leh anăn mblang hŏng klei Yuăn. Snăn yơh, ktang Yuăn klin ktư̆ juă, ktang Yuăn klin ngă jhat ƀai, ktang Yuăn klin bi mdjiê drei. Snăn ktang mơh mah jiăng jăk drei blŭ nao hŏng klei Mi, čiăng kơ jih jang ala čar rŏng lăn thâo. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn si ngă, drei ƀuh leh anăn kơ klei ñu mă lăn ti ƀuôn Drao, Čư̆ Nĕ, Krông Ƀŭk, Đắk Lắk, si ngă ăt msĕ mơh. Snăn msĕ si drei ƀuh si ngă ñu ngă, kê biên tài sản, ih mĭn lah, tịch thu tài sản gơ̆. Ƀiădah gơ̆ lač amâo tuôm čan ôh anôk anăn, leh anôk nao mkă, anôk nao tịch thu kăn djŏ anôk gơ̆ lei. Ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin, si jing knŭk kna pêrat, knŭk kna jhat, knŭk kna ƀai, knŭk kna khŏ, găp djuê êpul ah, msĕ snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Si ngă knŭk kna Yuăn klin, jing knŭk kna jing tlĕ huăk, knŭk kna jhat ƀai. Msĕ snăn. Amâo mâo lŏ soh ôh. Msĕ si ñu lač tinei hŏng klei Yuăn. Snăn ñu lač knŭk kna Yuăn anei. Si ngă Yuăn lač bọn cướp có tổ chức, có hệ thống, cướp hợp thức hóa, cướp hợp pháp, hiến pháp cướp, công an cướp, luật sư cướp, tòa án cướp, viện kiểm sát cướp, bất động sản cướp, ngân hàng cướp, tư pháp cướp, công chứng cướp, đất của người, đất của nhà nước, con cháu của đảng lừa bịp và đảng khủng bố, đẻ ra đảng cướp Cộng sản Việt Nam, tha hồ mà cướp người bản địa Đêga Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Snăn drei mĭn chính phủ jăk, chính phủ klă mngač. Djŏ ôh chính phủ cướp jing. Ƀuh yơh, đảng cộng sản cướp. Snăn yơh drei ƀuh si ngă. Snăn jing hruê anei, jing cộng sản, jing tlĕ. Găp djuê êpul ah, amâo mâo mnơ̆ng tŭ dưn. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn sĭt drei ƀuh. Snăn jih kơ klei ñu ngă jhat ƀai, jih kơ klei ñu bi mdjiê drei, snăn ñu nao ti cộng đồng quốc tế ai. Amâo mâo klei lŏ hgăm ôh. Ih ƀuh yơh, sĭt drei ƀuh. Snăn yơh, ñu mă krư̆ Y Krêč Ƀuôn Yă hruê anei cộng đồng quốc tế arăng lên tiếng mơh ai, arăng ur mơh ai, arăng yêu cầu brei ñu ba wĭt ngay tức khắc. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, amâo djŏ hjăn anăn ôh. Arăng srăng mâo biện pháp trả đũa, arăng srăng mâo klei msĕ si blŭ nao kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam, leh arăng lač. Si ngă drei ƀuh, arăng lač leh, jih jang klei anăn. Snăn, jing si ngă, lač nao kơ Yuăn klin, msĕ si drei ƀuh dŏ Phạm Thu Hằng ƀuh yơh, anăn jing Bộ Ngoại giao Việt Nam, si ñu lač. Ñu hngah. Ñu amâo brei arăng mđĭ, arăng dưm diñu hlăm dŏ theo dõi quan tâm đặc biệt ôh, kyua ya ngă, ñu huĭ snăk. Ảnh hưởng đến nền kinh tế diñu, ih ƀuh yơh. Snăn arăng amâo mâo klei msĕ si čăm biêng diñu, arăng amâo mâo klei ngă kơ diñu. Ƀiădah ñu pô jing dlưh rai diñu pô. Ñu pô ngă mă kơ diñu pô, msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei si ngă, drei ƀuh diñu jing êlâo êdei, ñu srăng msĕ si mâo hdră arăng srăng mă bruă diñu, arăng srăng dưm diñu jing msĕ si sa boh knŭk kna jhat. Hlei drei ƀuh hruê anei jing Bắc Hàn hŏng msĕ si čar Nga. Snăn yơh diñu jing sa boh čar amâo mâo jăk ôh, arăng cấm vận drei ƀuh msĕ si Nga, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih klei anăn, arăng dưm ñu hlăm hdră anăn ñu ur snăk. Ñu ur mơai yơh. Ñu ur mơai mtam yơh. Si ngă ñu ur, ñu ur, ñu lač ñu hngah kơ klei ñu krư̆ drei. Ñu hngah kơ klei ñu bi mdjiê drei. Amâo tuôm bi mdjiê ôh ñu lač ƀuh yơh. Ñu jăk, msĕ snăn. Snăn yơh, msĕ si drei ƀuh ti anei si ngă ñu lač anei. Yêu cầu Hoa Kỳ không đưa Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo. Ih ƀuh yơh, ñu dơ̆ng leh yêu cầu. Ƀiădah drei ƀuh jih jang klei Phạm Thu Hằng lač si ngă. Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán. Snăn drei ƀuh klei blŭ anăn ñu blŭ luar. Anăn Y Thiệu mâo klei blŭ lač: Đừng nghe những gì Cộng sản nói. Hãy nhìn kỹ những gì Cộng sản làm. Dŏ anei djŏ êdi, chính xác êdi yơh. Ih ƀuh yơh. Ñu lŏ yêu cầu Hoa Kỳ, ñu lač ti anei yêu cầu Hoa Kỳ không đưa Việt Nam vào danh sách theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo. Ih ƀuh yơh. Ih lăng ngă ngă anei. Si ih mčang tlao. Snăn yơh, drei ƀuh êjai gưl ênuk chủ tịch diñu mrâo. Hlei pô, anăn jing Võ Văn Thưởng. Ñu nao, blŭk nao, Đêga dưi blao hriê, čhur đĭ dê phiêr čar Mi dê ñu nao. Ñu vận động Quốc hội Mỹ, čiăng arăng lăm lui hĕ hdră bhiăn dŏ CPC anei, theo dõi quan tâm đặc biệt. Ih ƀuh yơh. Hoa Kỳ lač kơ ñu, dŏ anăn amâo dleh ôh. Jing ih mdei jhat ngă jhat kơ Đêga jih jang. Hmei srăng lăm lui mtam yơh. Hmei dlăng bruă ih ngă, hmei čiăng ih ngă, amâo djŏ ih vận động hmei ôh, djŏ yơh. Snăn ñu mdei hĕ, ñu wĭt hĕ dơ̆ng anăn. Ƀuh yơh, ih ƀuh leh ñu nao, Y Tuăn Mlô ñu ba. Čiăng arăng lač Việt Nam hruê anei jăk snăk. Anei yơh jing mục sư Đêga, ƀuh yơh. Việt Nam amâo mâo klei ngă jhat, ƀiădah tại sao Y Krêč Ƀuôn Yă 13 năm. Ih ƀuh yơh, leh anăn Y Bum Ƀuôn Yă, dŏ Trần Văn Quế mă ruôt hĕ ti msat ƀuôn Kŏ Tam. Leh anăn Y Phước, ih ƀuh yơh. Hŏ Trần Văn Quế pă čô pôlis ruôt hŏ. Si ngă mă djiê mă mnuih. Ih ƀuh yơh, arăng thâo jih. Leh anăn si ngă, wĭt leh mơ̆ng čar Mi truh Hà Nội lŏ nao ti châu Âu dê, Liên Âu dê. Ti anôk ñu nao, nao kơ Tòa thánh Vatican. Brei Tòa thánh Vatican lač kơ Quốc hội Mỹ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh arăng lač msĕ si knuih mơh. Hmei amâo čiăng ih vận động pô anei pô anăn lač kơ hmei ôh, hmei ƀuh leh, Hoa Kỳ lač. Knŏng ih ngă wĕ, knŏng ih ngă ih hmei dlăng. Ih ƀuh yơh. Snăn jing djăp dŏ arăng brei arăng bi mhưp ai. Hruê anei si ngă arăng bi mhưp kơ ñu jing vũ khí hạng nhẹ leh F-16. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh vũ khí hạng nhẹ drone ñu čiăng. Leh anăn msĕ si dŏ F-16 tuần tra Biển Đông ñu lač. Ñu kăp dlăng Trung Quốc nao xâm nhập lãnh hải ñu, ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh Mi lač ok amâo dleh ôh. Drei ƀuh leh hợp tác toàn diện. Mi yêu cầu ñu tlâo mta, ñu yêu cầu Hoa Kỳ tlâo mta mơh. Si ngă ñu yêu cầu Hoa Kỳ, sa về mặt kinh tế, anăn dŏ ñu čiăng êdeh phiêr Mi, prăk Mi, dŏ ñu pia Boeing 737 Max loại tốt nhất ñu čiăng ƀuh yơh. Snăn prăk Mi sẵn sàng brei kơ ñu, mlan 9 ƀuăn kơ ñu 11 tỷ. Ƀiădah si ngă, hlăm anăn hack hĕ điện thoại dŏ giới báo Mỹ leh hŏng CIA Mỹ dŏ tài liệu nhân quyền nhờ Trung Quốc 20 čô dŏ msĕ si phung hacker Trung Quốc mă jih tài liệu nhân quyền. Snăn Mi tố ñu ti NGO ti châu Âu. Mi amâo brei ôh 11 tỷ. Ih ƀuh yơh. Êdeh phiêr 40 boh mdei mơh. Snăn ñu yêu cầu Hoa Kỳ sa hợp tác về mặt kinh tế toàn diện. Dua, jing quân sự F-16. Tlâo jing công nghệ khoa học hiện đại. Ih ƀuh yơh. Mi brei mơh. Snăn djăp pô huĭ leh. Ñăt ñu ti čar Mi dih rmah Yuăn, ih dlăng wĕ. Mi nao hŏng Việt Nam yơh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ñu amâo hmao ôh mnêč Mi đơ cộng sản. Si ngă ih dlăng wĕ. Ênưih pưh hĕ Mi brei kơ ñu, Mi amâo brei yơh leh. Cuối cùng Mi kiện ñu hack điện thoại dŏ CIA Mi. Ih ƀuh yơh. Leh anăn si ngă Mi yêu cầu Việt Nam ăt tlâo mta mơh. Sa, jing ba wĭt jih mnă êbeh kơ 160 čô, ñu pia tù nhân lương tâm. Dua, Mi brei ñu bi mpŭ kơ Đêga jing mnuih pô lăn. Kơ ƀuh yơh. Tlâo, jih jang kơ klei ngă jhat ƀai kơ djuê ana Đêga, mă lăn ala djuê ana Đêga brei ba wĭt jih. Ih ƀuh yơh. Si ngă ñu dưi ngă mơ̆ bruă anăn? Ñu amâo dưi ôh. Tơdah ñu dưi ngă, ñu amâo mâo bi mdjiê ôh Y Bum Ƀuôn Yă. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, leh ñu ngă msĕ si snăn, sa boh čar arăng theo dõi quan tâm đặc biệt đưa vào danh sách CPC. Si ngă ñu, Ngân hàng Thế giới Việt Nam không được tiếp cận. Drei ƀuh yơh, SMB bắt đầu ñu khủng hoảng, ih ƀuh yơh. Tiền tệ ñu luč jih, prăk mah ñu luč jih. Mỹ đóng băng, Ngân hàng Thế giới không được tiếp cận. Leh anăn tổng giám đốc ñu, hruê anei arăng mă leh Trương Mỹ Lan, tử hình, ih ƀuh yơh. Tlâo čô krư̆ chung thân, pă čô, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn jih jang mă leh. Truh kơ 27 tỷ đô la, ñu lač Trương Mỹ Lan ƀơ̆ng ngăn, sun ngăn, ih ƀuh yơh. Gơ̆ mĭn djŏ ih gơ̆ ngă, ƀiă djŏ ôh diñu mplư, ñu lač gơ̆, gơ̆ ƀơ̆ng, diñu ƀơ̆ng, drei ƀuh leh cộng sản. Ñu dơ̆ng ƀơ̆ng ngăn, gơ̆ dơ̆ng djiê mang, msĕ arăng ih dlê kra, ñu kra ƀơ̆ng mdê, hua djiê mang. Snăn anei gơ̆, hua gơ̆ dê wưñ wưñ amâo pral ôh, ƀiădah gơ̆ anăn djiê mbloh, gơ̆ amâo ƀơ̆ng mdê ôh gơ̆ dê, ƀơ̆ng hla kyâo. Anei msĕ mơh, Trương Mỹ Lan gơ̆ hruê gơ̆ mtŭm ƀơ̆ng, hruê mang jing kơ diñu ai. Ƀuh yơh, con ông cháu cha, phung ñu pia cáo già, phung sun ngăn. Hal tuč digơ̆ yơh djiê mbloh, ih ƀuh yơh. Anăn yơh, jih klei anăn mơ̆ng anôk ñu sụp đổ ngân hàng SMB ti Sài Gòn, anăn jing đóng băng tài sản ñu. Leh anăn jing Ngân hàng Thế giới ñu amâo dưi tiếp cận, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn yơh jing ñu tlưh. Snăn yơh jih jang hruê anei cộng sản ñu bi hmăng mơai. Mi lăm lui hdră bhiăn CPC. Msĕ si ñu dưi trưng bày các mặt hàng ñu. Tôm đông lạnh ñu, cá ba sa ñu, leh anăn hãng ô tô VinFast tung các nước trên thế giới ñu čiăng. Ƀiădah Mi amâo brei ôh, yua ya ngă? Lu mta ñu ka bi leh, msĕ snăn. Snăn drei kăp dlăng jih jang klei ñu ktư̆ juă drei. Klei ñu plah mă lăn ala djuh drei, klei ñu ngă jhat drei, đăo Aê Diê bi mdjiê drei. Snăn drei kăp dlăng si ñu diễn biến ti anăp anei msĕ snăn. Drei thâo tei, găp tŭ msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đing hmư̆ sang đŭng săp lô Êđê Mtrang News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan tei. Lŏ săp lô dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang wang čar Êđê.